ziangh jauv mingh. Yie oix ziangh jienv hnangv dongh yie sienx wuov dauh Ziouv. Ziouv hnamv mbuo hnangv tin-dorngh nyei dorn nor, yie nyei lingh wuonh Ziouv hiuang hnangv douc nor. O gauh gengh ziex jienv hnyangx haiz douc jangx gorx mbopv baeqv nyei, douc ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douc ziex jienv hnyangx haiz douc jangx gorx mbopv baeqv nyei, douc ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Maanc horngh maanc nyungc nyei sic yie an jiex, dongh seng nziex yie oix jiu tong gorngv waac nyei dorngx. Haaix zanc yie daux gaux douc ziex hlo hnyangx, yie nyei lingh wuonh Ziouv hiuang hnangv douc nor. O gauh gengh ziex jienv hnyangx haiz douc jangx gorx mbopv baeqv nyei, douc ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douc ziex jienv hnyangx haiz douc jangx gorx mbopv baeqv nyei, douc ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Weic yie sienx wuonh Ziouv zanc-zanc jangx taux, bun yie mangc buatc tin-dorngh hnangv yie hmuangx oix nor. Dongh Yesu mbenc ziangh bun yie nyei biauv, yie nyei lingh wuonh Ziouv hiuang hnangv douc nor. O gauh gengh ziex jienv hnyangx haiz douc jangx gorx mbopv baeqv nyei, douc ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douc ziex jienv hnyangx haiz douc jangx gorx mbopv baeqv nyei, douc ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih dongh hnyouv jauv Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Ganh Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu bun nziaamv tengx meih ceix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu mbiauz duqv duqv dorh meih sing. Meih nyei lingh wuonh benx ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv, gauh longc Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv zingh. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai, kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv zingh. Caux Ziouv Yesu nziaamv jiex, sienx longx Ziouv maaih mbungv mbienc, haih dingc liouc nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu nziaamv jiex, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hei, ndiangx nquaah yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en nziaamv jiex, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. O yie mbuo Zaangc Diex, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, yiem laangz jiex nyei Ziouv, Ziouv aac, meih zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz zoux yie mbuo daux gaux nyei dorngx, tengx yie mbuo duqv hingh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx daaih naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc baaix ceng Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh maaih jorm hnyouv, maaih sing qiex, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo za'gengh jaaix haic. Tov Ziouv tengx yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou Yauh Sing daaih bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz, dorh Ging-Sou njaaux dorh yie mbuo nyei lingh wuonh, tengx yie mbuo haih henv haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziqc Ziouv oc. Zanc Ziouv yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv, tov meih nzaaux yie cing-nzengc daaih. Yie hnoi-hnoi oix lorz ziangh hoc, dorh ziex ceng yie nyei Njoux Ziouv, dorh ziex ceng yie nyei Njoux Ziouv. Yie nyei nyaanh caux yie nyei jauv, yietc zungv fongc horc bun Ziouv ganh. Yie nyei cong-mengh hiuv haaix nyungc, zorqv bun meih sueih meih ganh longx, zorqv bun meih sueih meih ganh longx. Yie hnyouv hnamv haic nyei nyungc-nyungc, yietc zungv yie gorqv daaih bun Ziouv. Fungx yie ganh zoux meih nyei bou, tov meih zipv yie zoux yie Ziouv, tov meih zipv yie zoux yie Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex oc. O yie mbuo laangz jiex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Ziouv aac, meih hnoi-hnoi meih bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv, bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih qaqv mingh zoux gong lorz nyanc lorz hopv nyei nyungc-nyungc. Ziouv aac, meih ceix daaih bun yie mbuo yungz yie mbuo orqv sin. Ziouv aac, dongh meih zeix daaih bun yie mbuo baamh mienh, dongh yie mbuo mingh lorz duqv nyei nyungc-nyungc, Ziouv. Weic Ziouv nyei en hnangv. Cuotv liuz Ziouv, yie mbuo se zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac Ziouv aac, dongh meih mbenc ziangx bun yie mbuo dauh dauh yiem yie mbuo ih ndorm nyei hnyouv, yie mbuo mbenc jienv dongh yie mbuo fongc horc nyei, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh oc Ziouv. Tov Ziouv ganh longc deix zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei mbuox jangv jienv mingh gormx naaiv lungh ndiev nyungc. Laengz zingh yiem Ziouv Giduc nyei mbuox. Aamen. Nor henv yie mbuo aengx longc qangx daaih daux gaux weic ziex nyungc nyei dongh mbuo buatc an jienv zeiv wuov mbuo ganh haih doqc liuz mbuo juangc jienv daux gaux oc. Nor mbuo daux gaux. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv weic meih nyei en bun taux yie mbuo. Yie mbuo ih ndorm, yie mbuo haih longc deix zungv nzung daaih baaux weic jangx taux Ziouv nyei en. Laengz zingh haic Ziouv, nyungc-nyungc yie mbuo maengc hnangv jangx yie mbuo haiz nor, Ziouv za'gengh ziux goux jienv yie mbuo hnoi-hnoi. Yie mbuo mingh nyei dorngx niouv cie nyei jauv zoux gong. Laengz zingh haic Ziouv weic Ziouv nziex jienv yie mbuo hnoi-hnoi. Zanc yie mbuo oix longc ziangh hoc daaih fih hnangv nyei daux gaux weic yietc zungv haengh douh yiem naaiv lungh ndiev, gormx lungh ndiev dongh ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv orn ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo ih hnoi ih ndorm, bun ninh mbuo haih jangx taux dongh ninh mbuo zoux nyei gong, dongh Ziouv paaiv ninh mbuo zoux yiem ninh mbuo hnyouv, dongh ninh mbuo genv, bun ninh mbuo orn ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo maaih qaqv, maaih Ziouv nyei qaqv, haih fu-sux Ziouv aengx zoux Ziouv nyei gong yiem ninh mbuo yiem nyei dorngx wuov nyungc. Yie mbuo jangx taux mv lauh yie mbuo oix maaih ziangh hoc daaih biux Ziouv nyei kuv fienx yiem nzung yiem ziex nyungc nyei, bun naaiv laangz nyei mienh dongh gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix. Tov Ziouv koi ninh mbuo nyei hnyouv daaih. Zanc yie mbuo mbenc jienv deix zungv nzung la'haic, tov Ziouv bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nqoi daaih dongh yie mbuo maaih qangx haih mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo daaih, daaih mangc daaih muangx. Tov Ziouv bun ninh mbuo nyei hnyouv ganh genv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc daaih lorz Ziouv. Yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo, yaac fih hnangv nyei daux gaux weic jiu-baang nyei laanh laanh mienh, hiuv duqv maaih ziex nyungc qiemx zuqc, maaih deix qiemx zuqc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo sin zaangc fai ziex nyungc nyei, qiemx zuqc cong-mengh yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo hmuangv doic. Tov Ziouv bun yie mbuo ganh zaah Ziouv nyei waac fai dongh yie mbuo daux gaux ziangh hoc, tov Ziouv bun yie mbuo haih mengh baeqc horpc zuqc hnangv nor zoux naaiv zoux wuov, ei jienv Ziouv nyei waac wuov nyungc. Zanc yie mbuo aengx nqa'haav laai daux gaux, tov Ziouv Singx Lingh koi yie mbuo nyei hnyouv, laanh laanh nyei hnyouv daaih, haih muangx Ziouv nyei waac dongh ih ndorm Ziouv oix mbuox yie mbuo. Tov Ziouv bun yie mbuo ganh haih mengh baeqc taux naaiv deix zungv, hiuv duqv gorngv maiv maaih Ziouv nyei cong-mengh nor, yie mbuo laanh laanh gengh mv haih mengh baeqc Ziouv nyei waac. Mv baac tov Ziouv bun yie mbuo haih mengh baeqc liuz, haih bun yie mbuo haih jangx taux lorz haih ei jienv zoux ih hnoi caux yiem norm leiz-baaix ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh wuov Yo^han Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Yo^han Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo juangc jienv borqv jienv mingh hoqc taux Yesu gorngv nyei waac-beiv oc. Yesu gorngv nyei waac-beiv naaiv benx da'faam ginc, The Parable of Jesus, Part 3. Ih hnoi mbuo hoqc taux a'ngunc hmei caux nquaah nyei waac-beiv. Yo^han Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc oc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv doqc. Naaiv naaic nzengc mbuo sienx gorngv mbuo haaix dauh haih nyei oc, mbuo haiz jiex, mbuo doqc jiex nyei, mv baac mbuo mangc muonc deix taux ih hnoi nyei jauv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yo^han Sou 15 zaang da'yietv yiemc, Yie se zien a'ngunc hmei. Yie nyei Die zoux goux huingx wuov dauh. Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei-nquaah dueiv nor, liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei, se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Haaix dauh maiv ziangh jienv yie ziouc hnangv diuh hmei-nquaah zuqc pitv guangc, nqaai mingh yaac zuqc nzaaux daaih dapv douh-nzauc buov guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Zaangc Diex hnangv haaix nor hnamv yie, yie yaac hnangv wuov nor hnamv meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv yie hnamv meih nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo ei jienv yie nyei lingc zoux, yie ziouc zanc-zanc hnamv meih mbuo, hnangv yie ei jienv yie nyei Die nyei lingc zoux, ninh ziouc zanc-zanc hnamv yie. Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo, bun meih mbuo haih duqv yie nyei njien-youh yaac njien-youh taux daauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Yie mbuo sienx meih nyei mienh benx hmei nquaah, meih zoux hmei, Zaangc Diex, bun yie mbuo zoux nquaah nyei mienh haih ziangh jienv meih. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ziangh biouv gitv weic zuqc yie mbuo bun meih pitv yie mbuo nyei doiv, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc yiem yie mbuo maengc ih hnoi qiemx zuqc meih pitv yie mbuo. Tov Ziouv meih ganh mangc gaax, meih ganh zaah mangc gaax, yiem haaix norm dorngx yie mbuo qiemx zuqc pitv, qiemx zuqc gaatv, bun meih ganh gaatv, weic bun yie mbuo haih ziangh, bun yie mbuo haih hlo, bun yie mbuo haih henv. Maaih ziex nyungc yie mbuo nyiex jienv, maaih ziex nyungc hniev baeng jienv yie mbuo, bun Ziouv haih gaatv guangc mingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov meih Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv mbuo duqv juangc jienv norm hoc-dauh hoqc naaiv benx yietc norm jienv nyei hoc-dauh. Gorngv taux gorngv Yesu gorngv nyei waac-beiv. Naaiv benx hnangv yie gorngv nor da'faam ginc jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux guai caux hngongx nyei mienh. Guai caux hngongx nyei mienh gomv biauv nyei waac-beiv. Liuz mbuo yaac duqv buatc taux oc, Saa^maa^lie Janx hnyouv longx nyei waac-beiv. Liuz zuqc hnoi ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux oc, hmei caux nquaah nyei waac-beiv. Mbuo zuqc jangx jienv oc, gorngv taux waac-beiv naaic, mv zeiz nyungc-nyungc yiem naaiv waac-beiv naaic zuqc faan duqv muonc nyei, mv zeiz hnangv nor. Maaih deix naaic ninh mbuo doqc taux waac-beiv ninh mbuo laaic duqv gorngv nyungc-nyungc naaic zuqc maaih eix leiz, mv zeiz oc. Waac-beiv naaic camv nyei njaaux taux yietc norm domh hoc-dauh, njaaux taux yietc norm purpose. Naaiv ninh nyei eix leiz naaic, ninh nyei principle naaic haaix nyungc ninh njaaux taux naaic yietc norm domh hoc-dauh naaic hnangv nor. Nquaah, hmei caux nquaah nyei waac-beiv naaic njaaux taux yietc nyungc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ziangh jienv ninh. Se gorngv mv ziangh ninh mv haih ziangh biouz. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo mangc taux Yesu gorngv nyei waac-beiv naaic hnangv nor, mv daan gorngv njaaux taux yietc norm domh hoc-dauh hnangv fai njaaux taux yietc norm eix leiz hnangv, mv baac njaaux taux mbuo gorngv mbuo zoux nquaah nyei mienh naaic jienv mbuo zuqc zanc-zanc bangc taux. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih biouv-ndiangx, mbuo maaih ziex nyungc biouv, ziex nyungc ga'naaiv yiem mbuo nyei biauv, mbuo buatc nyei oc, haaix diuh nquaah ninh nauv fai ninh ndutv fai mbuo zuqc gaatv nor, lauh zaih dangh nziouv zanc oc, weic zuqc ninh mv duqv buonc nyei wuov diuh hmei fai wuov diuh gorn cuotv daaih, ninh ziouc daic mi'aqv, nquaah nqaai nzengc. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv daaih naaic bun mbuo mangc taux beiv duqv ndongc naaiv cing bun mbuo oc. Yesu gorngv nyei naaic, ninh se benx zien a'ngunc hmei, sienx ninh nyei mienh benx nquaah. Se gorngv mbuo ziangh jienv ninh oc, mbuo haih ziangh jienv ninh weic zuqc mbuo sienx ninh. Ziangh naaic eix leiz hnangv nor, mbuo sienx ninh, muangx ninh waac, ei ninh nyei waac zoux. Mbuo hiuv duqv ninh, mbuo hnamv ninh, mbuo ei ninh nyei waac zoux. Wuov zuqc hnoi nor mbuo ziouc haih maaih ziangh maengc oc. Mbuo nyei maengc haih nyiemz, haih maeng, weic zuqc wuov gorn bun mbuo maaih haih duqv nyanc, haih duqv buonc yiem wuov ndiev gorn baeng daaih. Mbuo hiuv duqv nyei ndiangx naaic, buatc normh maeng naaic, mv zeiz gorngv normh duqv oc. Ga'ndiev ndiangx-gorn ndiangx-nzungh baeng wuom faaux. Maaih ziex nyungc naaic mbuo buatc jienv nyei. Weic naaiv njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh maengc naaic, mbuo zuqc ziangh jienv yiem Tin-Hungh, zanc-zanc mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo juangc jienv hoqc taux buo nyungc ih ndorm oc. Mbuo hoqc taux gorngv muonc nyei gorngv taux gorngv hmei caux nquaah nyei jiu tong naaic beiv taux haaix nyungc. Hmei caux nquaah nyei relationship naaic haaix nyungc oc. Nzunc baav naaic mbuo mangc muonc deix norm hmei caux nquaah naaic ninh hnangv nor jiu tong, ninh eix leiz naaic hnangv haaix nor jienv naaic bun mbuo mangc taux naaic. Liuz da'nyeic nyungc mbuo mangc taux mv daan hnangv oc, mbuo mangc taux naaic hnangv, mv baac mbuo yaac oix mangc taux gorngv mbuo hnangv nor haih ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc. Biouv naaic hnangv nor jienv oc, gorngv taux gorngv ziangh biouv naaic maaih haaix nyungc eix leiz yiem naaic. Liuz da'faam nyungc mbuo mangc taux gorngv ziangh biouv naaic maaih mbu'ziex nzangh ziangh biouv nyei jauv. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux, mbuo mangc yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc maaih camv nzangh nyei oc. Hnangv nor jiez gorn da'yietv nyungc mbuo mangc taux naaic, mbuo mangc taux gorngv hmei caux nquaah naaic hnangv nor jiu tong. Yesu gorngv ninh zoux a'ngunc hmei. Ninh gorngv yiem a'ngunc hmei yiem da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo se zoux a'ngunc nquaah. Nquaah naaic ziangh jienv hmei, se mengh nyei gorngv taux gorngv nquaah naaic zuqc bangc taux hmei nyei jauv. Mbuo haih cuotv ziangh biouv naaic weic zuqc mbuo ziangh jienv. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei oc, nyungc naaiv ninh cuotv daaih yiem ga'ndiev zuangx jienv liuz mbuo buatc nyei oc, ninh nyei hmei naaic yiem ga'ndiev faix cuotv daaih, mv baac liuz ninh mbuo corng jienv hlang ndaauv nyei mingh. Corng jienv hlang ndaauv nyei mingh bun ninh mbuo mangc taux gorngv oc, ninh nyei Mv deix nquaah naaiv ninh camv nyei mingh. Mv baac se gorngv ninh mbuo, mbuo buatc nyei maaih deix naaic siang yietc hnyangx hnyangx naaic, ninh mbuo zuqc daanv dueiv fai ninh mbuo zuqc pitv dueiv oc. Mv zeiz nor dueiv naaic ninh liouc njiec ndau guoqv zuqc miev. Liuz naaic mv yaauc bun ninh mbuo taux naaic hnangv nor. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic gorngv, ninh gorngv ninh naaic zoux a'ngunc hmei, mbuo naaic zoux a'ngunc nquaah. Yesu gorngv nyei eix leiz oc, mv daan naaic hnangv, ninh gorngv taux gorngv ninh nyei Die naaic zoux goux huingx nyei wuov dauh mienh. Zaangc Diex zoux goux huingx nyei wuov dauh mienh. Nyungc-nyungc gaeng-zuangx naaic jienv naaic oc, bun mbuo mangc taux naaic zoux goux nyei mienh. Mv baac mbuo mangc taux goux huingx nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei nyungc nyei. Se gorngv mbuo nyei ndeic gaeng-zuangx haih longx naaic, weic zuqc maaih huingx naaic gengh haih maaih mienh goux huingx longx nyei huingx mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo zuangx haaix nyungc nyei mienh naaic, mbuo baac mangc dingv nyei, gaeng-zuangx cuotv duqv longx naaic, bangc goux nyei mienh. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo bangc taux Zaangc Diex. Zaangc Diex se zoux goux a'ngunc hmei nyei mienh. Nyungc-nyungc gaeng-zuangx cuotv daaih haih hlo naaic weic zuqc ninh goux jienv mbuo. Zaangc Diex naaic zanc-zanc goux jienv ninh nyei naamh nyouz hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, ninh gorngv heuc mbuo yiem naaiv seix zaangc oc. Hipv^lu Sou 3 zaang 5 yiemc ninh gorngv, maiv dungx bun oc mauv zinh nyaanh nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yaac yietc liuz maiv guangc meih. Mbuo mangc taux Zaangc Diex hnangv nor goux mbuo oc, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv yietc nyungc gorngv mbuo yietc liuz mv leih, Tin-Hungh mv leih mbuo oc. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux se gorngv mbuo nyei Zaangc Diex goux jienv mbuo naaic, beiv taux yietc nyungc oc, huingx goux huingx nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo buatc nyei oc, Zaangc Diex ninh goux jienv. Mbuo buatc goux ndeic nyei mienh ziex nyungc oc, ninh mbuo fuqv wuom, ninh mbuo bun an buonx oc, ninh mbuo an ziex nyungc nyei. Mbuo buatc taux bangc taux naaic hnangv nor, mbuo baamh mienh oc, mbuo yaac bangc taux Tin-Hungh hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic yietc nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih Zaangc Diex. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Zaangc Diex ninh hnangv nor goux mbuo oc. Mbuo mangc mbuo zoux ndeic nyei mienh. Yiem naaiv nor mbuo haaix dauh maaih zoux ndeic nyei oc? Mbuo zoux ndeic nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei, zoux ndeic nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor zoux ndeic, hnangv haaix nor goux. Mbuo buatc nyei jienv nyei oc, mbuo zuqc mingh fuqv wuom, zuqc mingh hnyapv miev, zuqc mingh an buonx. Maaih deix gorngv zuqc tor saeng-kuv nyei ga'naaiv daaih mingh an zoux buonx oc. Mbuo zuqc goux nyungc hnangv nor goux se daaih bun gaeng-zuangx haih longx. Zaangc Diex mv baac hnangv nor zoux. Nquaah caux hmei naaic jiu tong naaic hnangv nor. Mbuo ziangh jienv Yesu, Yesu nyei waac bun mbuo benx buonx oc. Mv baac Zaangc Diex ninh goux jienv mbuo, bun mbuo haih hnangv nor haih hlo haih henv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux naaic hnangv nor, hmei caux hmei nquaah hnangv nor jiu tong. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux nquaah hnangv haaix nor, mbuo nquaah hnangv haaix nor cingx haih maaih biouv. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei biauv maaih haaix nyungc ndiangx oc. Mv baac yie nyei biauv maaih nyungc ndiangx nor, yie zuangx, yie biauv nyungc ndiangx zuangx duqv, zuangx duqv ndiuh ndiangx biouv hnangv. Yie haaix zanc gorngv mbuox mbuo, mv diuh biouv naaiv, ninh mbuo wuov zanc yie oix nyanc gorx wuov ba'jauh njang nor faix nyei. Zuangx dauh da'yietv hnyangx yietc nyungc mv cuotv. Gorngv yie oix gaatv guangc aqv nor, mv baac liuz siev duqv gaatv guangc, buatc nduqc nyungc haih cuotv hnangv. Da'nyeic hnyangx cuotv daaih camv gorx, mv baac liuz mv hiuv duqv gaatv ninh nyei dueiv oc. Liuz ba'laqc hniev daaih liuz za'naaic king daaih liuz ninh yietc nauv nzengc mi'aqv. Liuz za'naaic maaih deix daic nzengc maah, ndaamv-jaav ndaamv-jung biouv daic nzengc weic zuqc ninh nauv njiec ga'ndiev mingh. Da'nyeic hnyangx oc, dongh nauv deix dorngx yie gaatv guangc nzengc mingh. Liuz cuotv daaih liuz da'faam hnyangx ninh mv cuotv biouv mi'aqv. Liuz ih hnyangx oc, za'naaic yietc norm biouv mv duqv nyanc. Yietc norm biouv mv duqv nyanc oc, bun mbuo mangc taux naaic yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv oc. Mbuo buatc nyei gorngv, ninh gorngv biouv naaic hnangv nor, nquaah hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, biouv oix ziangh naaic zuqc maaih mienh gorngv oix zuqc daav hmei nquaah, fai mbuo mienh janx waac gorngv pruning. Oix zuqc daav hmei nquaah nyei dueiv oc. Yesu gorngv haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx daav nqoi dueiv bun ninh ziangh biouv gauh gitv. Daav hmei nquaah nyei dueiv fai pitv oc, mbuo mienh nyei waac nor gorngv daav fai pitv naaic daaih fih hnangv nyei. Pitv guangc nquaah fai pitv, pitv naaic maaih i nyungc, maaih nyungc naaic longx nyei mv gaengh daic mv baac pitv mi'aqv. Maaih nyungc daic daic liuz se daaih pitv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, camv nyei. Nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv daic mingh mbuo se daaih pitv guangc. Maaih deix naaic mv daic mv baac mbuo pitv guangc duqv nyei. Weic zuqc mv daic mv baac zorngv meih mv pitv guangc nor, dih hnyangx meih mv haih ziangh oc. Yie mv hiuv duqv naaic, yie zuangx biouv naaic, yie daaih hnyangx hnyangx daaih sueih ninh oc, ninh cuotv naaic sueih binc ninh, mv cuotv naaic sueih binc ninh, daaih ninh ganh yiem ninh ganh cuotv aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv meih pitv liuz oc, longx nyei pitv liuz nor, ninh yaac gauh ziangh deix. Yie mv hiuv duqv naaic. Mv baac liuz naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo yietc nyungc, mbuo mangc daaih gorngv, ninh gorngv longx nyei, dongh mv gaengh daic nyei ninh yaac pitv. Daic nyei ninh yaac pitv oc. Daic nyei wuov deix ninh pitv daaih mingh guangc mingh. Longx nyei ninh pitv liuz oc, bun ninh mbuo gauh ziangh biouv gauh gitv. Goux huingx nyei mienh naaic, ninh oix zuqc daav hmei dueiv oc, pitv guangc hmei nquaah. Weic zuqc daic nyei hmei nquaah naaic mbuo hiuv duqv hnangv nor nyei oc. Yie zinh ndaangc yie mv hiuv duqv, yie mv zuangx jiex nyungc hmei, mv baac yie mangc taux zaah taux mangc taux ninh mbuo gorngv oc, Hmei nquaah naaic yietc nyungc naaic bun mbuo mangc jienv nyei, daic nyei hmei nquaah fai daic nyei nquaah, haaix nyungc nquaah baac naaic maaih gaeng nyei. Gaeng nyei naaic ninh haih nyanc jienv faaux, mv daan hnangv, daic nyei nquaah yaac benx baengc. Mv deix gaeng-zuangx nor baac benx baengc nyei. Sortv meih mv gaatv guangc nor, mv deix baengc naaic huv jienv faaux, faaux ndiangx, ninh daic jienv mingh. Mv baac naaiv nor pitv guangc mingh nor, yiem naaic mingh wuov douc nor, pitv liuz deix guangc nor hnangv nor, naaic da'hnangv mbuo nyei sin, mbuo buatc nyei mienh maaih cancer wuov nyungc oc. Se gorngv meih maaih cancer yiem haaix norm dorngx nor, meih gaatv guangc naaic mingh nor, naaic ninh guoqv ndutv mi'aqv. Mv baac se gorngv meih mv gaatv guangc norm dorngx nor, dih hnoi nor ninh jangv jienv mingh taux meih sin mi'aqv oc, buangv nzengc meih sin mi'aqv. Ninh hnangv nor, mv gunv hmei nquaah ndaauv nyei wuov deix, ziangh jienv wuov deix yaac zuqc pitv nyei. Dongh mv daic deix, daic deix zuqc pitv weic zuqc maaih gaeng oc. Mv daic deix zuqc pitv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo ziangh jienv njiec ga'ndiev oc. Maaih haaix nyungc duqv nzengc lorqc nzunc naaiv. Liuz wuov zanc hnoi pitv njiec oc. Liuz pitv liuz ziangh jienv maeng wuov deix liuz yietc nyungc bun mbuo mangc taux. Liuz nor ninh, mbuo buatc nyei hmei, yie maaih dauh doic nor ninh gorngv ninh zuangx nyungc ga'naaiv oc. Yie naaic gaax ninh zuangx nyei nor ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz ninh gorngv ninh zuangx nyungc ga'naaiv daaih zoux yietc nyungc oc. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo zuangx biouv naaic zoux haaix nyungc nyei. Liuz ninh gorngv mbuox yie ninh zuangx nyungc, mv baac ninh gorngv mbuox yie oc, nyungc ga'naaiv hmei nquaah naaiv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih buatc ninh nyei hmei nquaah ndortv jienv njiec ga'ndiev ndo nor, wuov buatc hmei nquaah ndortv jienv njiec ga'ndiev nor, meih oix zuqc gengh oix zuqc pitv oc. Mv zeiz nor dih hnoi ninh nyei dueiv naaic ninh ndortv njiec ga'ndiev mingh liuz, ninh nyei nie oc guoqv zuqc liuz. Sortv nie guoqv zuqc naaiv oc, liuz naaic maaih ga'naaiv gaeng haih faaux gu'nguaaic oc. Mv daan hnangv, yaac benx haih waaic nyei jauv. Zoux nyungc jienv nyei bun mbuo oc, pitv mv daan gorngv pitv daic nyei hnangv, yaac pitv ziangh jienv nyei bun mbuo fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, mv gunv nquaah ndaauv oix zuqc pitv fai ni, ndau daic zuqc pitv oc, pitv daaih weic zuqc bun mbuo haih ziangh biouv gitv. Naaiv nyungc jienv nyei oc, ninh pitv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic pitv oc bun mbuo haih wangc siangx, bun naaiv pitv nquaah weic bun hmei haih wangc siangx. Yiem mbuo nyei maengc oc, maaih ziex nyungc zuqc pitv oc, mbuo hnamv taux naaic. Ih hnoi ih hnoi yie mangc taux mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc zuqc pitv oc. Mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh pitv mbuo nyei maengc, dongh pitv liuz bun mbuo gauh haih wuonv oc. Ih hnoi ziex nzunc mbuo hnamv taux mbuo haaix nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv dongh baeng mbuo gauh camv jiex. Deix baav mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh pitv deix ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc pitv deix ga'naaiv liuz bun mbuo gauh haih wuonv, gauh haih wangc siangx yiem Tin-Hungh, bun mbuo gauh haih bangc kaux Tin-Hungh gauh camv jienv mingh. Naaiv jienv nyei mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc oc, bun mbuo gauh haih ziangh biouv gitv. Da'nyeic nyungc oc, oix ziangh biouv da'yietv nyungc oc, oix zuqc maaih mienh daav dueiv. Da'nyeic nyungc oc, oix zuqc liuc leiz fioux hnyouv. Liuc leiz fioux hnyouv ninh gorngv, haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx pitv oc, ninh aengx daav dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei nquaah nor, liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac naaiv liuc leiz mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix ziangh biouv da'yietv nyungc oc, mbuo oix zuqc daav, oix zuqc nyei nor daav hnangv daav hmei nquaah dueiv nor, oix zuqc pitv. Da'nyeic nyungc oix zuqc fioux, fioux ganh nyei hnyouv oc. Ziouv nyei waac naaic hnangv haaix nor daav, hnangv haaix nor fioux mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac naaic hnangv i maengx nzuqc laic nor. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. I maengx nzuqc laic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Nzuqc laic nyei, Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor laic nyei baqv taux naaiv. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo mv zuqc nzauh, yaac mv maaih haaix nyungc pitv zuqc mbuo, baqv zuqc mbuo, gaatv zuqc mbuo. Maaih mienh ninh mbuo gorngv, yie mingh taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc kungx haiz nzuqc pitv taux yie hnangv. Weic zuqc meih mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nzuqc laic nyei nor, pitv taux hnangv mbuo pitv hmei dueiv nor. Buatc haaix diuh dueiv ninh ndaauv oc, njiec ga'ndiev ninh zuqc pitv, haaix diuh nqaai ninh zuqc pitv oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor pitv taux. Buatc mbuo nyei maengc oc, zoux haaix nyungc dorngc naaic mv maaih mienh gox lorqc. Maaih deix mienh gorngv, ov, naaic deix baav mienh gorngv haaix nyungc baac mbuo yangh dorngc nor, Tin-Hungh nyei waac naaic ninh pitv taux wuov, zuqc taux wuov oc. Yie jangx zuqc ninh gorngv hnangv laic nyei nzuqc laic an i maengx nor, meih yangh jienv zaqc nyei mingh nor, meih caaiv mv pien mv bung, caaiv mv pien mv bung nor, meih mv zuqc gaatv. Mv baac se gorngv meih caaiv pien nor, caaiv mv bung oix zuqc gaatv, caaiv mv bung oix zuqc gaatv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac oc, Tin-Hungh nyei waac fioux mbuo. Tin-Hungh nyei waac naaic daav mbuo nyei hmei nquaah nyei dueiv. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, Ziouv nyei waac naaic hnangv haaix nor daav mbuo nyei hmei nquaah oc, hnangv i maengx nzuqc laic nor pitv mbuo. Corc mbuo mangc oc, mbuo nyei maengc naaic buatc hnangv norm dorngx dorngc Tin-Hungh nyei waac, mbuo yienc oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac nor, mbuo nyei maengc sung jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, mbuo nyei maengc naaic nyauv jienv mingh, mbuo yaac maaih ziex nyungc aqc jienv hoic jienv mbuo mingh camv nyei. Weic naaiv Ziouv nyei waac pitv ziex norm dorngx yiem mbuo nyei maengc naaic pitv guangc. Mbuo mangc gaax haaix norm dorngx yiem mbuo nyei maengc dongh zuiz dongh zanc-zanc hniev bun mbuo oc, dongh mbuo nyei maengc daapv njiec ga'ndiev. Naaiv naaic bun fangx mbuo mangc naaic hnangv nor, benx fangx nor, hnangv mbuo buatc hmei nquaah ndaauv nyei njiec ga'ndiev guoqv jienv nie oc. Naaic hnangv mbuo nyei maengc mbuo ndoqv taux daaih hnangv zuiz ziex nyungc guoqv jienv mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mienh mv pitv naaic guangc nor, dieh hnoi naaic nziouv, dieh hnoi gaeng haih faaux duqv gu'nguaaic, ziex nyungc nie guoqv jienv oc, guoqv jienv meih biouv, ziex nyungc baengc haih guoqv zuqc naaic. Mv baac se gorngv meih pitv guangc mingh, bouh faaux mingh lorngx jienv gu'nguaaic nor, haih ziangh biouv. Mbuo mv hiuv duqv oc, zinh ndaangc mbuo buatc caux nyei ga'naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo zuangx nyungc ga'naaiv a'ngunc hmei oc, a'ngunc biouv naaic mbuo buatc maaih diuh finx yiem jienv oc, weic zuqc ninh mbuo oix bun louc jienv naaic mingh, liuz biouv louc jienv naaic mingh nor ndiux jienv hungh heic nyei gaeqv. Ninh mbuo yietv nzien guaic daaih gaeqv ga'ndiev biouv duqv mi'aqv, biouv yaac nzengc nyei, yaac ziangh duqv longx, mv maaih gaeng mingh taux naaic. Mv baac haaix diuh nquaah doz guoqv zuqc ga'ndiev ndau, gan jienv ga'ndiev ndau mingh nor, biouv guoqv zuqc ndau naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie mv zuqc gorngv mbuox mbuo haaix nyungc biouv guoqv zuqc ndau naaic, zaih dangh Ziouv zanc ninh huv nzengc mi'aqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc ziangh jienv Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, mbuo haih ziangh biouv. Da'yietv nyungc mbuo haih ziangh biouv weic zuqc mbuo zuqc daav mbuo nyei hmei nquaah. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei hnyouv. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv. Yesu gorngv, meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Ziangh jienv Ziouv se maaih eix leiz gorngv oc, mbuo hiuv duqv nyei zoux ndeic mienh naaic, gorngv taux ziangh jienv naaic, mbuo buatc nyei haaix diuh nquaah fai haaix diuh hmei fai mv gunv nquaah haaix nyungc ndiangx baac, haaix nyungc biouv baac, sorng mbuo buatc ninh nyei nquaah naaic mv ziangh jienv ninh nyei gorn oc, mbuo hiuv duqv naaic daaih daic hnangv. Maaih deix naaic mbuo buatc nyei hnangv nor, mv gunv hnangv nor baac daaih daic hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux yietc nyungc gorngv ziangh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux oc, sorng mv zeiz ndiangx mbuo dorh daaih goiv-naetv yaac mv haih zeiz. Mbuo dorh daaih gorpc jienv yaac mv haih ziangh ndongc haaix oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, Ziouv naaic ninh mv daan gorngv ninh haih tengx mbuo, haih pitv duqv longx oc, pitv duqv horpc hnangv. Mv baac yietc nyungc jienv nyei oc, zoux goux ndeic nyei mienh naaic ninh buatc haaix diuh nquaah ba'laqc pien nor, ninh zorqv ga'naaiv daaih beu jienv ndoh jienv. Yie mv hiuv duqv, mv baac yie mingh taux mbuo maaih deix mienh biauv nyei hauv naaic, cuotv daaih maaih diuh buatc guinh wuov bung oc, maaih diuh buatc nuqv wuov bung, maaih diuh buatc nuqv wuov bung. Yie daaih mv gunv oc, ninh huin haaix bung baac maaih ga'naaiv torngv jienv liuz ninh kengx mingh haaix bung baac yie daaih mv ndoh. Yie taux maaih deix mienh biauv oc, buatc ndoh jienv hauv. Hauv buatc baeng hlang daaih cunx bieqc cunx cuotv ndoh jienv haaix jauv zoux ninh zaqc daaih nzueic nor nyungc. Naaic hnangv nor, goux huingx nyei mienh naaic hnangv nor goux mbuo nyei hauv. Mbuo mv oix mbuo nyei hauv king-king nyei oc, hnoi diuh mbiungc daaih nauv mi'aqv. Nyei hauv zuangx ndongc haaix lauh baac zuangx duqv 8 hnyangx oc, mv maaih diuh hlo daaih nyei nor hlang nyei oc. Zuangx taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv ngau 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 deix oc, ba'deix baac mangc daaih gu'nguaaic daic, daic jienv njiec ga'ndiev. Mbuo nyei hauv mingh taux dauh biauv baac nziemh maeng nyei, weic zuqc mbuo goux hauv nyei mienh mbuo an buonc. Mbuo zorqv ga'naaiv goux jienv, mbuo zorqv ga'naaiv ndoh jienv mbuo nyei hauv, zorqv ga'naaiv gomv jienv mbuo nyei hauv, yie nyungc mv zoux. Naaiv naaic hnangv nor, goux a'ngunc huingx nyei mienh zaangc diex hnangv nor. Sorng mbuo ziangh jienv ninh nor, ninh buatc mbuo pien deix haaix nor dorngx fai, buatc haaix nor dorngx piatv deix fai, ninh goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Ninh nyei waac hnangv nor goux jienv mbuo, mangc jienv mbuo. Mbuo ziangh jienv ninh naaic hnangv nor, ninh goux jienv longx nyei. Mv baac da'hnangv mbuo nyei maengc nor, haaix diuh nquaah mbuo buatc nor, mangc daaih diuh nquaah naaic mv siau, naaic daaih ninh daaih ndutv mi'aqv. Mbuo baeng guangc duqv mi'aqv, maaih daaih daic aqv. Nengx jienv dien hnangv nyungc oc, mbuo buatc nyei naaic daaih mv haih zoux haaix nyungc aqv, pitv guangc duqv mi'aqv. Fai gorngv yie mv hiuv duqv mbuo biauv maaih haaix nyungc biouv hnangv nor, mv baac yie biauv maaih diuh ndiangx nor, se gorngv mbuo taux nqa'haav nqaang mbuo buatc mv nyungc ga'naaiv biouv-ndom yaac mv hiuv. Haaix nyungc ga'naaiv mv hiuv oc, zuangx taux ih zanc naaiv 8 hnyangx mv duqv yietc norm seix jiex. Zuangx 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 jienv taux ih zanc naaiv hoc yangh nzengc oc. Liuz yietv taux juangv congx naaiv yangh nzengc, mbungv mbapc ndortv nzengc, ga'ndiev ndui-ndui nyei yangh nzengc. Maiv gutv yaac mv zeiz, haaix ndaang deix nyei oc, nqimv da'laih daic, goiv zuangx jienv hnangv, zuangx zuangx jienv mingh mv nquaah buatc ih hnyangx hlo deix nor, diuh hnyangx dongh nquaah daic mi'aqv, ganh nquaah aengx cuotv daaih. Yie mv daav dueiv mv zoux hnyouv sueih binc liemh jienv naaic hnangv. Nyungc-nyungc mv zoux oc. Naaiv nyungc bun mbuo mangc taux oc, mbuo zuqc ziangh jienv. Maaih leiz gorngv mbuo haaix nor ziangh oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo ziangh jienv Tin-Hungh naaic da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc fioux ganh cing-nzengc nyei, muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac zoux naaic hnangv nor jienv nyei oc. Da'faam nyungc oc, mbuo ziangh biouv weic zuqc mbuo muangx ninh nyei waac, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ninh gorngv, se gorngv meih mbuo ei jienv yie nyei lingc zoux, yie ziouc zanc-zanc hnamv meih mbuo. Muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac naaiv benx ziangh biouv gitv nyei yietc nyungc bun mbuo mangc taux. Ziangh biouv gitv ziouc bun Zaangc Diex a'hneiv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mbuo nyei mouz laanh mienh nyei mouz deic naaic mbuo horpc zuqc hnangv nor. Zoux haaix nyungc nyei maengc yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo oix ziangh biouv gitv, zoux haaix nyungc oix ziangh biouv oc, mbuo weic zuqc mbuo bun Tin-Hungh a'hneiv, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'faam nyungc mbuo gorngv taux gorngv oc, biei nzangh biouv. Ninh gorngv taux naaiv oc, se gorngv mbuo buatc nyei oc, mbuo oix ziangh biouv, mbuo zuqc ziangh jienv Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc maaih biei nzangh nyungc a'ngunc hmei naaiv. Da'yietv nzangh ninh gorngv mv ziangh biouv. Haaix diuh nquaah, ninh gorngv haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv, ninh pitv guangc. Da'yietv nzangh oc, mv gunv ziangh jienv nyei mv baac mv maaih biouv. Da'nyeic nzangh mbuo mangc taux oc, ziangh biouv nyei. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Nzunc baav mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc daav oc, zuqc pitv, zuqc mun, zuqc buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo laaic duqv gorngv zoux haaix nyungc yie zuqc buangh zuqc oc. Mbuo zuqc buangh zuqc weic zuqc oc, jienv nyei bun Tin-Hungh naaiv, mv zeiz gorngv nzunc nzunc mbuo laaix zuiz mbuo buangh zuqc sic. Mv baac mbuo buangh zuqc sic weic zuqc Tin-Hungh daav mbuo nyei dueiv, bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh daav mbuo nyei dueiv oc, dangv jienv mbuo gaatv ziex norm dorngx nyei, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo buatc da'yietv nzangh mv maaih biouv, da'nyeic nzangh ziangh biouv nyei, ziangh biouv mv baac zuqc aengx daav dueiv. Mv ziangh biouv deix pitv guangc mi'aqv. Ziangh biouv deix pitv daaih, pitv deix dueiv hnangv. Naaiv jienv nyei oc, zorqv mbuo mangc jienv hiuv nyei biouv naaiv hnangv nor, maaih deix gorngv ninh wuov pitv liuz dueiv gauh ziangh deix, pitv liuz mv haih ziangh. Mv baac ngutc hmei nyungc bun mbuo mangc taux ziangh biouv nyei nquaah zuqc pitv, zuqc daav nqoi oc, bun haih ziangh biouv gauh gitv deix. Tin-Hungh longc ninh nyei waac daav fai longc ninh nyei waac pitv mbuo ih zanc naaic. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic hnangv nor pitv oc. Ih jaax hnoi naaic ninh nyei waac pitv mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac jienv bun mbuo naaic hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh nyei waac pitv mbuo, daav mbuo oc. Jienv yietc nyungc yiem naaiv Ging-Sou naaiv bun mbuo mangc taux naaic, mbuo oix ginv mbuo oix zoux nyei nyungc-nyungc sic yiem naaiv seix zaangc naaic, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux naaic, Tin-Hungh waac gorngv jienv mengh nyei. Ninh mv gorngv jienv mengh jienv yietc norm dorngx yietc mouv yietc setv hnangv nor, mv baac ninh nyei eix leiz, ninh nyei principle gorngv taux wuov, bun mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor, ninh eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc hnangv nor ginv. Ninh nyei waac hnangv nor tengx mbuo daav oc. Weic naaiv mbuo ginv dorngc weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Da'yietv nyungc oc, mv ziangh biouv. Da'nyeic nyungc oc, ziangh biouv nyei. Mv baac da'faam nyungc ziangh biouv gauh gitv. Janx nyei waac naaiv gauh kuh gorngv oc, mv maaih fruit oc, no fruit. Fruit liuz more fruit. Biei nyungc naaiv mbuo mangc yietc kang oc. Liuz wuov zanc maaih gauh camv jienv mingh liuz ziangh deix nyei, mv baac mv ziangh camv. Liuz da'faam nyungc naaiv oc, ziangh gauh gitv deix. Da'feix nyungc naaiv jaa ziangh gauh gitv oc. Mbuo mienh waac mv maaih hnangv nor gorngv, yie tengx mbuo gorngv daaih gorngv deix gauh kuh muangx deix. Da'yietv nyungc naaiv maiv ziangh biouv, da'nyeic nyungc ziangh biouv, da'faam nyungc naaiv ziangh biouv gauh gitv deix. Ninh gorngv haaix diuh nquaah ziangh biouv ninh daav nqoi bun ziangh biouv gauh gitv deix. Biouv gauh gitv, gauh jaa zuqc daav. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc lorqc, ziex dauh mienh mbuo buatc ninh mbuo dongh nitv fatv Tin-Hungh nyei buatc zuqc buangh zuqc sic. Mv baac maaih deix mienh gorngv, Ov, zoux haaix nyungc gorngv sienx longx Tin-Hungh buangh zuqc sic oc. Buangh zuqc sic weic bun daav mbuo nyei dueiv, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, biouv ninh gorngv bun biouv gauh gitv deix weic zuqc ninh jaa daav deix mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac hnangv nor daav mbuo nyei maengc oc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc taux ziex nzunc nyei. Mbuo caux Tin-Hungh jiu tong oc, mbuo daux gaux, mbuo zaah mangc gaax Tin-Hungh nyei waac, mienh zunh Tin-Hungh waac daaih mangc gaax hnangv norm dorngx nuqv taux nyei maengc. Mienh zunh taux nuqv taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv zeiz gorngv, Ov, naaic mienh gorngv zuqc mbuo. Mbuo nzuonx mingh mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai, weic zuqc yie benx Tin-Hungh naamh nyouz, Tin-Hungh naamh nyouz zuqc ei Tin-Hungh waac gengh hnangv nor, yie gengh zuqc yienc nyei maengc ei jienv naaiv benx daav dueiv fai benx pitv oc. Hnangv norm dorngx yiem nyei maengc zuqc pitv guangc. Gorngv taux naaiv oc, yie jangx zuqc gorngv taux pitv oc. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac zinh ndaangc maaih douc nor, yie duqv gu'nguaaz daaih ziangh hoc oc. Zinh ndaangc maaih douc naaic lunx nyei, yiem high school yaac jaic nyei, liuz mingh taux college yaac jaic nyei, mv baac ninh yie duqv gu'nguaaz daaih oc. Mv zeiz mbuo duqv, mv baac mbuo junc caux jienv oc. Liuz wuov zanc hnoi nor yie mv jangx mangc oc, 2001, 2000 mingh taux 2005, 2005 deix dorngx oc, biei biaa hnyangx naaic, maaih ziex nyungc doqc sou, maaih ziex nyungc jauv nyauv daaih liuz, yie za'naaic mv hnamv taux haaix nyungc. Liuz maaih hnoi nor yie hiuv duqv oc, yie hiuv duqv zuqc yienc nyei maengc. Weic zuqc yie mv daaih gorngv yie haiz nyei hmuangv doic zuqc nyanc nziaamv-hlaang oc, nziaamv-hlaang ndie nor gorngv daaih haeqv deix yie, yie mingh ndie-sai buangh ziex nyungc hnangv. Mv baac maaih hnoi yie ndoqv njiec nyatv nyei hei hlaang oc, haiz hnyouv zietc nzengc. Liuz yie hiuv duqv oc, naaic oix zuqc yienc aqv. Sortv meih ndoqv njiec hnangv nor zoux nor haiz naaic gengh mv yaauc aqv. Wuov zuqc hnoi oc, yie mangc taux nyei calendar, a'hmuangx yie mangc taux duqv i hnyangx mi'aqv. Duqv i hnyangx liuz yie jiez gorn oc, jiez gorn sorngx qaqv. Yie hiuv duqv naaic yietc nyungc naaic benx hnangv gorngv yietc nyungc gorngv taux gorngv hnangv pitv ga'naaiv guangc nyei nor maah. Naaic hiuv duqv gorngv yie mv zeiz liemh zeih hnangv nor. Liuz yie mv haih liemh zeih gorngv hnangv wuov nor. Liuz i hnyangx jiex daaih liuz yie jiez gorn sorngx qaqv liuz geh ziex ping zoux deix nyungc ziex nyungc. Liuz ih zanc yie guangc oc, nyanc nyei ga'naaiv yie yienc. Liuz yie nyanc yietc nyungc ih zanc aqv. Maaih deix mienh gaax haaix nyungc meih oix jiex nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo yie oix jiex ba'datc oc. Yie mv hiuv duqv gorngv maaih deix mienh heuc haaix nyungc, maaih deix mienh heuc ba'datc mbopv, maaih deix heuc ba'datc gaam. Yie corc mv hiuv duqv, yie gorngv dorngc mbuox mienh gorngv naaic heuc ba'datc nda'maauh nor. Yie gorngv naaic yie oix nyanc ba'datc nda'maauh. Ninh gorngv mv haih jiex maaih nyungc ba'datc nda'maauh oc. Yie gorngv maaih lorqc, nyungc naaic ba'datc nda'maauh aqv. Mienh heuc gorngv ba'datc nda'maauh, lienh lienh hnangv nda'maauh nor mv bei lorqc. Yie mv hiuv duqv haaix mienh hnangv naaiv gorngv oc. Ih zanc naaic dongh nyungc oc, benx nyei oix jiex nyungc laih maeng. Haaix nzunc naaic baac nyanc mv haih gaux oc, nyanc ziangx mv baac haih oix nyanc weic zuqc naaic gaam gaam yaac mv im oc. Liuz fietv daaih hnangv nor caauv daaih naaic yie oix jiex dongh nyungc. Mv baac naaiv i hnyangx oc, Tin-Hungh longc ziangh hoc i hnyangx pitv nyei maengc dongh yietc nyungc naaic hnangv nor. Mv zeiz hungh hec pitv oc. Mv hiuv duqv nyei nzunc nzunc oc, yie hopv norm somc naaiv nyungc zeiv bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor pitv naaic hungh hec fai. Yietc norm norm somc naaic maaih 165 calorie oc. Yie hopv yietc baeng naaiv somc. Liuz nor yie naaic hopv norm somc, yie gorngv, yie nor maaih mienh gorngv zingh nyeic gorngv, haaix nyungc guangc nzengc aqv, zengc naaiv somc hnangv hopv naaic, taux Meiv Guoqv deic-bung ndongc naaiv maiv hopv naaiv somc, maiv haaix nyungc hopv. Yie nor gorngv, liuz hopv naaiv somc oc, liuz wuov zanc hnoi yie jiez gorn geh ziex ping. Yie ndamc jienv oc, zaux mbai nzengc hanc pung pung pietv nyei cuotv ndaaih jangx mbuo buatc nor. Liuz wuov nzunc yie mangc gau, yie gorngv yie ndamc 30 buon mingh lorz yietc mong naaic, ndongc yietc baeng naaiv somc yie hopv hnangv. Hopv yietc baeng naaiv somc nyei junc naaic ndongc duqv meih ndamc ziex ping yietc mong. Yie gorngv naaiv mv zic niaa nor. Even norm somc mv baac zuqc hienx daaih hopv oc. Naaiv yie gorngv nyei eix leiz naaic, Tin-Hungh hnangv nor pitv nyei maengc yietc nyungc hnangv nor, i hnyangx aqv corc jiez gorn pitv jienv. Naaiv benx yietc nyungc taux pou-tong nyei pitv oc. Mv baac mbuo nyei maengc ni oc, maaih haaix nyungc dongh mbuo zoux guenx daaih ziex nyungc qiemx zuqc ziex nyungc oc. Maaih deix yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo camv nyei mbuo zoux duqv ziex hnyangx aqv. Maaih deix naaic mbuo faix nyei mbuo zoux taux ih zanc aqv oc. Mv fai maaih deix naaic mbuo zoux daaih lauh haic, ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mbuo zoux guenx mi'aqv. Mv baac mbuo oix ziangh biouv gitv yiem Tin-Hungh. Mbuo maaih deix mbuo mv ziangh biouv, maaih deix ziangh dien biouv, maaih deix oix jaa ziangh biouv, mbuo oix Tin-Hungh pitv guangc mbuo nyei, dongh hnangv norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Mv baac pitv naaic gengh mun nyei, mv zeiz hungh hec. Aqc nyei oc. Yie jangx zuqc maaih dauh ninh mbuo gorngv, ninh mbuo nyei maengc dongh ninh mbuo zuqc Tin-Hungh pitv nyei, dongh ninh mbuo zoux nyungc ninh mbuo hiuv duqv naaic mv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh mbuo zuqc pitv nor gengh kouv gorngv mv fungc aqv, dongh ninh mbuo guangc dongh ninh mbuo zoux nyei. Zoux gau ninh mbuo zoux gau benx jiex inv mi'aqv oc. Ninh duqv guangc naaic gengh aqc haic bun ninh mbuo. Yie gorngv oc, nyungc baav naaic mv zeiz liemh zeih haih daaih, mv zeiz lomh zeih zoux. Oix guangc oix ziangh biouv naaic zuqc gengh pitv guangc mv deix ga'naaiv bun Tin-Hungh nyei waac. Liuz bun mbuo haih jaa ziangh biouv gitv. Ninh gorngv, yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih Zaangc Diex. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Benx sai-gorx nyei mienh zuqc ziangh biouv oc. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic, naaiv naaic mv maaih option, there's no option. Janx nyei waac gorngv oc, benx Tin-Hungh sai-gorx mienh mv ziangh biouv naaic mv maaih option oc. Oix zuqc ziangh biouv. Yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx Yesu nyei sai-gorx naaic weic mbuo ziangh biouv. Hnangv nquaah nor mv maaih biouv naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaic nyungc ga'naaiv nquaah haaix nyungc ndiangx mv hiuv. Yie mv sienx gorngv mbuo, yie sienx gorngv mbuo maaih deix hnyouv ndaauv nyei. Mv baac yie mv sienx gorngv mbuo maaih haaix dauh zuov duqv 8 hnyangx mi'aqv, maaih zungh biouv mv duqv nyanc jiex liouh jienv oc. Yie weic zuqc yie liouh jienv weic zuqc nyei biauv naaic janx dimc, ninh mbuo naaic wuom-baamc ndorngh nyei dorngx oc, ninh mbuo cenv daaih hnangv, zorqv nie ndui jienv gu'nguaaic oc. Liuz zoux biauv daaih hnangv liuz naaic, cuotv liuz zuangx nyungc ga'naaiv naaic mv maaih haaix nyungc cuotv. Wetv kuotv hlo deix nor, fuqv wuom liuz naaic wuom yiem jienv gu'nguaaic hnangv bunh nor zaangh jienv, nzungh zungv daic nzengc. Liuz cuotv liuz naaic deix biouv naaic wetv guangc naaic mv maaih haaix nyungc zuangx duqv cuotv nor. Ninh guaih liouh jienv naaic hnangv, mv zeiz liouh benx duqv nyanc, liouh daaih an jienv naaic hnangv, torngv ga'naaiv hnangv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo zuqc hlo, oix zuqc ziangh biouv. Oix ziangh biouv naaic mbuo mv daan gorngv oix zuqc daav dueiv, mbuo zuqc pitv, mbuo zuqc fioux, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac hnangv. Mv baac maaih ziex nzunc dongh deix daav, dongh deix pitv naaiv aqc nyei. Yie mv hiuv duqv mbuo buatc jiex diuh nyungc gaeng-zuangx fai oc, mv baac nyungc baav gaeng-zuangx nor meih pitv liuz oc, pitv liuz naaic mbuo buatc ninh nyei hmei fai buatc ninh nyei youh cuotv daaih dangv jienv. M'dangv mbuo nyei sin nor, zorngv mbuo gaatv zuqc haaix ndau cuotv nziaamv fai nor, aav dangh nor maaih nyungc ga'naaiv nziaamv daaih dangv jienv bun ninh mv cuotv. Mun nyei oc. Mv baac leiz zoux liuz naaic benx longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie naaic yie ziangh biouv nyei fai? Fai ziangh deix biouv fai? Fai yie ziangh biouv gitv deix nyei fai? Fai yie jaa ziangh biouv gitv yiem nyei maengc naaic hnangv nor? Liuz nqa'haav laai nyungc oc, mbuo mangc gaax, sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor ziangh biouv. Aav dangh mbuo mangc gaax ziangh haaix nyungc ga'naaiv biouv. Sienx Yesu mienh hnangv nor ziangh biouv yiem Tin-Hungh oc. Hnangv hmei nquaah oc, oix zuqc ziangh jienv hmei maac. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc zanc-zanc bangc taux Yesu Giduc, bangc kaux ninh nyei waac daaih daav mbuo, bangc kaux ninh nyei waac daaih njaaux mbuo. Mbuo zuqc zanc-zanc zipv yungz maengc nyei buonc caux nyanc hopv yiem Ziouv daaih. Hnangv mbuo zoux ndeic nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, oix zuqc fuqv wuom, oix zuqc bun buonc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv fuqv wuom, mv bun buonc mbuo nyei lingh wuonh oc. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv wuom fai benx buonc mbuo nyei lingh wuonh, hnangv nyanc nyei ga'naaiv yungz mbuo nyei sin. Naaiv Tin-Hungh waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Sorng mbuo naaic taux mbuo yiem naaiv naaic mbuo haaix dauh hnoi-hnoi yungz mbuo nyei lingh wuonh? Yie mv heuc mbuo sung buoz mv baac oc, mbuo haaix dauh hnoi-hnoi yungz? Maaih deix gorngv yie naaic 7 hnoi zungv mv nyanc nzunc oc. Hnangv nor mbuo seix zei nzunc mbuo mv nyanc mbuo hnaangx mangc gaax maah. Seix zei nzunc mv nyanc hnaangx siec hnoi liuz mangc gaax mbuo nyei sin hnangv haaix nor. Liuz mbuo hiuv duqv mbuo nyei lingh wuonh oc, deix baav mbuo nyei sin henv mv baac lingh wuonh mau jienv njiec. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong, zanc-zanc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, zanc-zanc bun Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Yie mv haih haaix nor gorngv duqv mengh aqv. Gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor, hnangv hmei nquaah bangc hmei nor ziangh, hnangv mbuo nyanc hnaangx yungz mbuo nyei sin nor, hnangv mbuo zoux ndeic mienh zorqv ga'naaiv uix mbuo nyei ndeic fuqv wuom an buonx zoux ziex nyungc baeng miev bun mbuo nyei gaeng-zuangx haih hlo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo yaac zuqc hnangv nor goux mbuo nyei lingh wuonh. Maaih deix oc, mbuo mv guen mv goux, diuh nyungc mbuo goux nyei lorqc, mv baac mbuo lingh wuonh mv goux. Maaih dauh mienh ninh naaic gaax yie, ninh gorngv, mbuo สองชาติ naaic maaih yiem Ging-Sou fai? Ninh gorngv, mbuo zoux ba'laqc camv haic naaic, longc ziangh hoc camv haic niaa, สองชาติ naaic maaih yiem Ging-Sou fai? Yie gorngv maaih nyei. Yie gorngv mbuox ninh oc, Ti^mo^tai, Baulo mbuox Ti^mo^tai ninh gorngv, สองชาติ naaic longx nyei, hoqc linc sin zaangc nyei jauv naaic longx nyei yiem norm seix zaangc. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Mv baac hoqc linc Tin-Hungh nyei waac naaiv duqv yietc liuz. Yie gorngv jienv nyei, mbuo goux mbuo nyei sin naaic longx nyei, mv baac goux taux mbuo nyei lingh wuonh naaic gauh jienv jiex weic zuqc naaic duqv yietc liuz nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Hnangv biouv-ndiangx oc, mbuo buatc nyei, nquaah baav oc, mbuo buatc ziangh duqv ziex nyungc nyei. Even mbuo nyei ndiangx naaic, mv baac mbuo mangc mv nquaah buatc ziangh duqv hlo gorx, mv nquaah buatc yaac mv ziangh. Mv nquaah buatc ziangh i ziex norm hnangv, mv nquaah buatc ziangh duqv gitv gorx. Mbuo nyei maengc mv baac da'hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc mv baac hnangv nor. Dauh baav naaic ninh mbuo ziangh biouv, dauh baav naaic ninh mv ziangh. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo qiemx zuqc Yesu daav ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo mv ziangh, weic zuqc hnyouv ninh mbuo mv maaih mienh daav ninh mbuo dueiv, weic zuqc ninh mbuo mv dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mv haih ziangh biouv. Mbuo haih ziangh biouv yiem Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo zanc-zanc maaih jiu tong caux Zaangc Diex. Mbuo nyei relationship caux Tin-Hungh naaic, jienv bun mbuo gorngv taux gorngv mbuo haaix nor hlo yiem Tin-Hungh oc. Yie gorngv taux ziangh biouv naaic, beiv taux gorngv mbuo haaix nor hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei haaix nor hlo yiem mbuo nyei sienx fim, hlo yiem mbuo lingh wuonh naaic, weic zuqc mbuo haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo haaix nor bangc kaux ninh, mbuo bangc kaux ninh weic zuqc ninh nyei waac. Zaangc Diex mv gunv ninh ndongc haaix goux mbuo, mv baac se gorngv mbuo mv hlo, mbuo mv bangc kaux ninh nyei waac, mbuo mv bun ninh nyei waac daaih yungz mbuo oc. Mv gunv Tin-Hungh ndongc wuov goux mbuo, mv baac m'daaih fih hnangv nyei mbuo buatc nyei, maaih mbiungc, maaih ziex nyungc gaengh, ziex nyungc zoux jienv nyei oc. Mv baac mbuo mv goux longx oc, ninh ganh maaih nyungc, ninh ganh maaih nyungc cuotv daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Gong-Zoh sou ninh gorngv, mbuo yiem Ziouv ziangh jienv haih mingh haih daaih naaic weic ninh hnangv. Cuotv liuz ziangh jienv Ziouv naaic, mbuo mv haih zoux cuotv haaix nyungc. Naaiv naaic benx nyei hnangv Janx-Meigaa waac gorngv, haaix yiemc Ging-Sou benx meih nyei jienv jiex yiemc Ging-Sou oc. Yo^han Sou 15 zaang da'5 yiemc. Yo^han Sou 15 zaang da'5 yiemc naaic benx nyei Janx-Meigaa waac gorngv nyei maengc nyei wuov yiemc Ging-Sou. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, cuotv liuz ziangh jienv yie, meih zoux mv cuotv haaix nyungc. Yie haaix zanc jangx jienv yiemc Ging-Sou weic zuqc haaix nyungc oc? Yie jangx taux naaic, cuotv liuz Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc mv maaih jaax-zinh. Weic haaix nyungc mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh, maaih eix leiz? Weic zuqc Tin-Hungh hnangv. Yie jangx taux yie ganh oc, yiem พม่า deic-bung cuotv seix daaih, yiem Esie deic-bung oc, yiem wuov mbong zaangc deic-bung. Mv baac zoux haaix nyungc ih zanc yie yiem naaiv oc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv. Mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh, maaih mouz deic weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih hnangv. Cuotv liuz mbuo bangc kaux Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo nyei maengc naaic mv maaih jaax-zinh. M'daaih hnangv ziex norm deic-bung mbuo mangc taux mienh dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ziex nyungc mienh mbuo buatc oc, ninh mbuo nyei maengc naaic daaih hnoi-hnoi daaih dongh wuov deix mingh. Mbuo nyei maengc naaic mv zeiz gorngv ih hnoi mingh zoux liuz gong nzuonx daaih, zuqc zoux gong nyei oc, mv baac nzuonx liuz zoux gong nzuonx daaih yietc hnoi gox deix, yietc hnoi gox deix, gox liuz daic. Naaic mv zeiz mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Mbuo nyei maengc naaic gauh maaih mouz deic, gauh hlo, gauh ndo, gauh hlang jiex dongh mbuo hnoi-hnoi hnangv nor zoux nyei sic. Sorng mbuo mingh mangc ndiev domh ziuh domh mungv nyei janx, mbuo buatc hnoi-hnoi ninh mbuo jiez sin daaih nziouv nyei bieqc wuov cie mingh zoux gong, lungh muonz zanc ciouv guanh mv guanh nyei nzuonx, da'hnangv saeng-kuv naaiv guanh mingh guanh nzuonx hnangv. Maengc naaic gauh ndo jiex naaic hoz dauh naaic, gauh ndo jiex mouz deic. Se gorngv mbuo hnamv taux nyei maengc naaic dongh naaiv hnangv, zoux gong daaih nyanc liuz daic naaic dongh naaic. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo piatv duqv ndo jiex jienv jiex nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo nyei maengc mv ziangh biouv, mbuo zuqc pitv oc. Hiuv Ziouv nyei mienh oc, hnamv Ziouv nyei mienh, ei Ziouv nyei mienh naaic horpc zuqc ziangh biouv nyei. Naaiv naaic jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv haih gorngv mv ziangh biouv, mv haih gorngv sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh. Naaiv naaic hnangv nor, ninh gorngv eix leiz naaic. Zinh ndaangc mbuo buatc nyei biouv-ndiangx hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo biauv naaic mv maaih dauh maaih ziex hnyangx nyei biouv-ndiangx liouh jienv mv duqv nyanc oc. Cuotv liuz mbuo zuangx daaih torngv nyutc fai hnangv nor. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo gorngv oc, haaix dauh taux daaih yie jangx zuqc ninh mbuo gorngv taux, meih zuangx naaic zingh hnangv, zuangx naaic guangc wuom hnangv. Fuqv guangc wuom hnangv mv duqv nyanc. Mbuo haaix dauh mingh mbuo nyei ndeic zoux gong oc, zoux daaih liuz liemh yietc donx lai mv duqv nyanc. O, yie mbuo dopc-lai aeqv, zuangx duqv nongx gau lorqc, cuotv daaih nziemh maeng nyei yaauc gorx, maeqc cuotv daaih hlang gorx mbaengx mienh nzengc. Mv maaih norm guv, mv baac mv benx hnyouv zuangx jienv dih hnyangx aengx zuangx nzunc. Zuangx 10 hnyangx hnangv nor nyei fai oc? Mv maaih haaix dauh hnangv nor. Naaiv mbuo buatc nyei oc, cuotv daaih mv benx nor pitv guangc nzengc aqv. Jiex nyei mbuo nyei maengc, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc ziangh biouv nyei. Wuov zuqc hnoi nor, mbuo naaic gaax, mbuo ziangh biouv nyei fai? Mbuo naaic gaax ziangh haaix nyungc biouv? Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv se hnangv nor, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc. Singx Lingh nyei biouv naaic hnangv nor. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo bangc kaux Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo maaih nyungc nyei fai? Mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo maaih njien-youh nyei hnyouv, maaih baengh orn nyei hnyouv, maaih noic nyei hnyouv, maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, maaih zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv, Nyei maengc naaiv zanc lorh lorz nyei, nyei maengc naaiv zanc huaang-huaang nyei, nyei maengc naaiv mv maaih njien-youh, nyei maengc mv maaih baengh orn, yie zoux haaix nyungc mv maaih noic, mv korv-lienh mienh, mangc mv jiex yietc nyungc, mv oix zoux longx nyei sic, kungx oix zoux waaic sic yiem maengc hnangv, yie mv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yiem nyei maengc. Se gorngv hnangv nor, mbuo buatc hnangv nor cuotv daaih, maaih leiz gorngv mbuo da'yietv oc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv hiuv duqv, hiuv taux hnangv mv hiuv duqv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo nyei dueiv oix zuqc daav. Mbuo nyei nquaah oix zuqc pitv guangc, bun mbuo haih ziangh biouv. Naaiv jienv nyei yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc oc. Mbuo mv haih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh. Naaiv naaic jienv nyei yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Ninh gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo horpc zuqc mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh mbuo jangx jienv oc. Mbuo ziangh yiem Tin-Hungh naaic caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, maaih leiz gorngv hnangv hmei nquaah ziangh jienv hmei maac nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, caux Yesu juangc maengc ziangh sienx Tin-Hungh mienh, loz nyei yietc zungv jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei mv zeiz jiex deix hnangv, jiex nzengc. Nor mbuo mangc taux ziex dauh mienh nyei maengc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Mbuo buatc yietc nyungc maengc naaic, yietc nyungc jienv nyei. Yie gorngv taux naaiv oc, yie hnamv taux yietc dauh mienh nyei maengc dongh yie hiuv duqv oc. Yie mv mangc taux mienh maengc camv, mv baac yietc dauh mienh maengc yie hiuv duqv gorngv ninh nyei maengc gengh yienc nzengc, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh se nyei die oc. Yie faix yie jangx duqv ninh haaix camv haaix nyungc oc, ga'sie mbuo faix mbuo mv jangx taux haaix nyungc. Mv baac yie buatc ninh nyei maengc ganh nyungc nyei zinh ndaangc naaic, mv zeiz hnangv ih zanc nyei maengc oc. Mv baac yiem ninh hiuv duqv Tin-Hungh daaih, maanc-maanc yie buatc Tin-Hungh maanc-maanc pitv jienv ninh nyei. Ninh loc gorngv mbuox yie, ninh gorngv, Yie mv hiuv duqv njaaux meih haaix camv oc, mv baac ninh mv zuqc longc nzuih njaaux yie. Ninh longc ninh nyei maengc njaaux yie camv nyei yiem ninh nyei maengc oc. Taux zoux gong nyei jauv, taux ziex nyungc nyei jauv, taux zoux horpc nyei jauv ziex nyungc naaic, ninh longc ninh nyei maengc njaaux. Yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih, yie buatc ninh maaih ziex nyungc zuqc pitv oc. Yiem ninh maengc maaih deix aqc duqv pitv nyei, pitv nzunc liuz buatc aengx cuotv ndaauv deix daaih, Tin-Hungh pitv guangc liuz zuqc aengx pitv nzunc. Yiem ninh maengc hnangv nor, Tin-Hungh pitv ziex nzunc nyei. Mv baac pitv jienv yietc torngx taux yietc torngx, pitv jienv yietc torngx, yietc hnyangx jiex hnyangx, yietc hnyangx jiex hnyangx. Ih zanc zorngv mbuo buatc ninh nyei maengc oc, caux ganh dauh mienh nyei maengc, caux dongh zinh ndaangc ninh nyei doic nyei maengc buatc mv fih hnangv. Liuz zoux bun hnangv zoux dorn nyei mienh buatc mbuo nyei die naaic, mbuo gorngv, Yie a'hneiv ninh benx nyei die oc. Hnangv ninh mbuo caux ninh die, hnangv nyungc zeiv oc, yie caux nyei die zueiz jienv ndau, caux ninh doic zueiz jienv ndau naaic, mbuo mv zuqc nyaiv gorngv, Yie a'hneiv ninh benx nyei die, weic zuqc ninh zoux nyei sic. Yie a'hneiv gorngv yie benx ninh nyei dorn. Mv nyaiv gorngv, Ov, naaic dauh mienh naaic yie fungc nyaiv duqv gorngv benx ninh nyei dorn. Buatc ninh zoux nyei sic naaic nyaiv haic. Mv baac yie buatc ninh nyei maengc oc, Tin-Hungh pitv yietc kang jiex yietc kang, yietc nyungc jiex yietc nyungc, buatc ninh jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih, mv hiuv duqv Tin-Hungh camv, mv baac jiez gorn hoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac, muangx mienh zunh, ei jienv yietc nyungc yienc jienv mingh, yietc nyungc yienc jienv mingh. Yietc kang oc, mv gunv zinh ndaangc nyei haaix nyungc hnangv nor baac, yietc kang aqc nyei kang mv baac pitv duqv ndutv nyei. Sorng meih gengh maaih hnyouv oix yienc naaic. Weic naaiv oc, ninh nyei maengc zoux benx njaaux nyei waac bun taux yie mbuo fu'jueiv. Yie mbuo haaix dauh haih gorngv oc, dauh dauh fu'jueiv gorngv a'hneiv nyei. Deix baav yie mbuo mv ei ninh gorngv mbuox nyei, mv baac nyungc-nyungc ninh gorngv mbuox nyei mbuox taux yie mbuo naaic. Fih hnangv nyei, nyei youz saan mv baac haih gorngv nyei, yie mv ei nyei die mv baac yie buatc ninh hnangv nor zoux nyei. Naaic mv gunv gorngv ih zanc ziangh fai mbuo haaix zanc haih gorngv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic zuqc haih hnangv nor, oix zuqc haih gaanv nyungc dueiv, oix zuqc hnangv nor haih nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc hnangv nor ziangh yiem Tin-Hungh. Liuz mv hnamv taux gorngv mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei minc zinh hnangv, mv baac mbuo nyei fu'jueiv ni, mbuo hnamv duqv taux nyei. Mbuo nyei fu'jueiv zueiz nitv jienv mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo hnangv haaix nor? Fai gorngv mbuo zueiz nitv jienv meih die meih maa mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor gorngv, Ov, naaiv nyei maa nyei die yie a'hneiv haic. Tin-Hungh gorngv oc, naaiv nyei dorn yie a'hneiv haic. mbuo taux Yesu. Mbuo mouz laanh mienh oix hnangv nor. Yie buatc hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc haih yienc nyei, haih pitv nyei. Pitv liuz mun gorqv oc, mv baac yietc kang pitv jiex yietc kang, yietc kang pitv jiex yietc kang. Mbuo nyei maengc naaic weic bun mbuo haih ziangh biouv gitv, bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Yie buatc hnangv nor, nyei maa mbuo nyei maengc, nyei die mbuo nyei maengc zuqc pitv camv nyei oc. Zuqc pitv gorx taux nyei youz zungv zuqc daic. Bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv pitv taux naaic aqc nyei oc. Mv baac bun ninh, yie mbuo haih zieqv duqv gorngv bun yie mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic liuz nor, mbuo hnamv gaax, nzunc baav mbuo zuqc pitv bun mbuo haih ziangh biouv gitv, bun mbuo mv dungx namx hnyouv, bun mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh nyei maengc oc, yie hnangv nor ziangh haaix nzangc biouv? Yie hnangv nor ziangh, yaac mv ziangh biouv fai, ziangh deix fai, ziangh camv fai, jaa ziangh camv nyei fai yiem yie maengc naaic? Nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Maiv gunv gorngv maaih ziex nyungc ih hnoi cuotv daaih mv zeiz ei jienv mbenc nyei jauv, mv baac tov Ziouv Singx Lingh ganh dorh meih nyei waac daav yie mbuo, pitv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo ganh haih ziangh biouv gitv, haih bangc meih, haih ziangh yiem meih, Zaangc Diex. Laengz zingh meih, Zaangc Diex, yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo nyei hmuangv doic, Ziouv meih gengh longc ziex nyungc pitv taux yie mbuo nyei maengc. Yie laengz zingh Ziouv bun yie maaih hmuangv doic, bun yie maaih domh mienh. Jangx taux nyei maa nyei die, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv longc ziex nyungc pitv taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo ih hnoi benx dongh ninh mbuo hnangv nor nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yaac bun ninh mbuo haih sienx wuonv mingh wuov douc, Zaangc Diex. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, bun ninh mbuo haih sienx wuonv taux daauh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en bun ninh mbuo longc ninh mbuo nyei maengc nziaaux ziex nyungc taux yie nyei maengc. Yie laengz zingh bun yie cuotv seix yiem ninh mbuo hmuangv doic weic Ziouv nyei en. Ziouv aac, mv baac jienv jiex nyei bun Ziouv nyei waac ganh haih daav yie, njaaux yie, zorc yie, pitv yie, Zaangc Diex. Bun yie mv dungx namx hnyouv dongh zuqc pitv nyei ziangh hoc, zuqc daav yie nyei dueiv ziangh hoc, bun yie jaa nitv fatv Ziouv, jaa kaux Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh corc yie mbuo mangc taux maaih nyungc yiem yie mbuo maengc. Maaih deix mienh, Zaangc Diex, yie mbuo nyei nquaah zungv natv jienv ga'ndiev ndau, yie mbuo nquaah zungv guoqv jienv nie mi'aqv, Zaangc Diex, qiemx zuqc meih pitv, Zaangc Diex. Tov meih tengx yie mbuo pitv guangc mingh, bouh yie mbuo faaux daaih an jienv gu'nguaaic finx, bun yie mbuo haih ziangh biouv gitv yiem gu'nguaaic finx, bun yie mbuo mv guoqv zuqc ndau, mv bun gaeng haih faaux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei waac zanc-zanc hnangv nor orn yie mbuo nyei hnyouv, nunc yie mbuo nyei hnyouv, donv taux yie mbuo nyei maengc. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor gapv zunv daaih fu-sux meih. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo juangc baaux nqa'haav laai nzung, bun mbuo jangx taux nyiemc Ging-Sou dongh ih ndorm mbuo haiz nyei. Mbuo Zaangc Diex, ninh se benx goux huingx nyei mienh, ninh goux mbuo nyei maengc. Mbuo Ziouv Yesu benx hei dongh mbuo oix ziangh jienv yiem ninh, mbuo benx ninh nyei nquaah, se beiv taux mbuo nyei maengc, mangc taux waac-fangx bun mbuo jangx taux mbuo gengh qiemx zuqc Yesu yiem mbuo maengc, hiuv duqv Tin-Hungh norm-norm ziangh hoc zoux gong yiem mbuo maengc. Mbuo laanh laanh mbuo mv gorngv cuotv mv baac Tin-Hungh ninh, ninh nyei en, ninh zoux gong yiem mbuo maengc, mbuo bun Tin-Hungh zoux jienv gong, mbuo haih ziangh biouv. Ganh hnamv taux dongh ziex nyungc Tin-Hungh oix zoux gong yiem mbuo maengc. Fai mbuo bun ninh zoux nor, mbuo zuov jienv ninh nyei gong nyei ziangh hoc yiem mbuo maengc nor, mbuo haih hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo tov mbuo zungv bun mbuo zanc mbuo baaux jienv jangx taux Tin-Hungh hnangv norm dorngx Tin-Hungh zoux gong mbuo bun ninh zoux, mangc gaax Tin-Hungh oix hnangv nor zoux yiem mbuo maengc oc. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc hmeiv, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo ziouc maiv cuotv haaix nyungc, ziouc gaaix zuqc buoqc guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, oix zuqc buoqc guangc mingh. O Singx Lingh nyei biouv gorngv naaiv, hnamv mienh njien-youh baengh orn, maaih noic laangz hnoi lienh laangz. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, zoux hnyouv suonc hun duqv ganh, guangc nzengc yietc zungv la'beiv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie,